Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛm, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛm. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salone, wɛda bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛm we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛm. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Ladies and gentlemen, good morning, Ibrahim. May 6th, 2025. Today na May 6, 2025. Another fantastic, beautiful day now. God is good. Ɛvri de wi gɛt fɔ wek ɔp ɛn si ɔda de. It's a beautiful thing. So wi de tɛl Allah tɛnki, yu no, for yet another day we wi kin si de lɛkɛ tide. Yu no, again, happy birthday to mi mama. Tide na in batde. May God kɔntinyu fɔ gayd ɛn protɛkt am fɔ wi ɛn gi am gud ɛlt ɛn strɛnt. Ɔrayt. Yu no, Sierra Leonean dɛm, a nɔ no if una de pe atɛnshɔn to wetin de akchuali apin na Nigeria. Very Dark Man, VDM. You know, this guy, I wouldn't say he's very political. A nɔ go se i de kɔmɔt frɔm a political angle lɛkɛ wi. But over the years in Nigeria, he has always been that voice fɔ spik ɔp fɔ pipul dɛm, especially dɛn hold up kes. Yu ol sɔmbɔdi in mɔni, yu nɔ diliva. You know, he's very strategic with going after, you know, staff members dɛm ɔf gɔvna dɛm or, you know, pipul dɛm we rɛlivant, you know. So he's not highly, highly technical with his stuff, right? Bɔt wetin i dɔn du over the years, i dɔn kapchɔ di yut ɔf Nigeria. So much so to the point where if da yɔŋ man de tide tide opin ɔp in yon political party, di onli tin we go stɔp am na the forces that be. Bikɔs una no se we cannot trust electoral commissions across certain countries in Africa anymore. Yu no, na fyu kɔntri yu go trɔst di electoral process. Bɔt pipul lɛk Very Dark Man, yu no, na wan ɔf dɛn yɔŋ man dɛn de we kin fɔm a political party ɛn i gɛt di yut base biɛn am. You know, this is the kind of thing we wi dɔn tɔk bɔt over the years in Sierra Leone de lɛkɛ tide. If we have a youth-based population we soba ɛn siriɔs, we de pe atɛnshɔn, rayt? Ɛn a biliv se wi gɛt a bulk of the yɔŋ man in da kɔntri de, bikɔs fɔ ɛnibɔdi we de kray se wi sɔfa, di tin tranga, dis, dat, ɔl dis tɔf dɛn de, you know, there is no point in, you know, making sure se dɛn nɔ pe atɛnshɔn, you know, to the problems of the country. If yu de kray se tin tranga, tin difikɔlt, you have to pay attention as a young person. A si wi brɔda Hotmail shia a vidio wit mi ɔf Famous, we dɛn pikin dɛn de go kray pan in motoka. You know, there is nothing wrong with young people at that age to enjoy. But to God in this day, in a society where people are suffering the way they are suffering, mama ɛn papa dɛm fɔ ebul fɔ kɔl dɛn pikin dɛm om. You know, there is nothing to be celebrating. No performances nɔ fɔ de tek ples. Artist dɛm ɔ this and that. Wetin fɔ de go on na Sierra Leone na revolutionary songs constantly, constantly of these artists dɛm fɔ wek ɔp di yɔŋ pipul dɛm fɔ ɔndastand se di fyuchɔ fɔ dɛm is very bleak, a bleak, a dark. The future is not bright. Bɔt lɛ a kam to Very Dark Man. A de yɛri se tide Tyusde, if dɛn nɔ ida rilis am ɔ dɛn tɛl, you know, di Nigerian pipul dɛm way dɛn arɛst dis yɔŋ man, bikɔs wi no se na forces that be. Dis na di gɔvmɛnt at the highest level, na dɛn de mach ɔp fɔ atak dis yɔŋ man, bikɔs wetin du? Dɛn si se in vɔys dɔn bikɔm vɛri pawaful. Dɛn wan tɛst in pawa. Na di tɛst dɛn de tɛst so fɔ si. Ɛn dɛn dɔn bigin si di ifɛkt. Frɔm di bank naw, GT Bank, we dɛn fil se na GT Bank kɔz in arɛst, bikɔs we i rɛdi fɔ ɛgzit GT Bank, di ɛgzit domɔt, for some reason, ova 5 minit dɛn west in tɛm, di domɔt nɔ de gri opin. So dɛn se da tɛm de we di domɔt nɔ de gri opin, na di tɛm dɛn de in kɔmyunikeshɔn wit di EFCC dɛm ɔ di DSS, di Nigerian dɛn kɔrɔpt. Una mɛmba EFCC, we dɛn pipul dɛm bin EndSARS, yu no, una mɛmba ɔl dɛn muvmɛnt dɛn de. Bɔt di EFCC, na dɛn de in charge of, I think, fraud and crimes and financial crimes unit, something along that line, right? Una no naw exactly what it is. But the fact is, dɛn se GT Bank. So de lɛkɛ tide, over 1 million pipul dɔn witdrɔ dɛn akawnt frɔm GT Bank. So the bank is collapsing. I'm giving you these guys, these Sierra Leonean people dɛm, young boys, young girls, families, papa, mama dɛm. Wi dɔn de tɛl una about the power of the people. The power of the people is greater than anything else. Na democracy, na di pipul gɛt am. Naw, the people of Nigeria, GT Bank, if yu nɔ tek tɛm, i de kɔlaps, i de krash completely. Pas dɛn gɛt fɔ rebrand da nem de, chenj am ɔp, chenj di executive directors dɛm, rebrand dɛnsɛf, resell dɛnsɛf egen. Lɛ di Nigerian no se, o, nɔto da GT Bank dis. Institutions should not be getting involved fɔ de target citizens of a nation. Na di sem tin bin de apin na AYV 98.1. Dɛn bin de sɛt ɔp di kwɛstyɔn dɛm. Dɛn gɛt some of this. There is a new bɔbɔ we dɔn riple Lamrana. Dɛn gɛt we dɛn de aks yu kwɛstyɔn dɛm. Na sɛt ɔp dɛn de sɛt yu ɔp. Dɛn yu de na di steshɔn, dɛn kam arɛst yu. As yu de ɛgzit so, dɛn kam arɛst yu. We've never seen actions like these we di pipul ɔf Sierra Leone stand ɔp fɔ go aks di redio steshɔn dɛn se wetin apin. Na in de apin na Nigeria. Very Dark Man, a young man. Una luk am na Facebook, i gɛt in pej. Tayp Very Dark Man. Very Dark Man. VeryDarkman. Una fɔ sabi am. All over the world, pipul sabi am fɔ wetin i de du na Africa, because this is what Africa needs. The only difference with myself or like Cashbox when it comes to Very Dark Man is the fact that he is in Nigeria. But like I say again, he is not highly political. So i de ebul fɔ survive within the Nigerian system because for a while, i nɔ bin de in the radar of the government per se. He was only acting as an activist for the people dɛm, not on a political sense, right? But just like in domestic issues. Little, little domestic issues. E, yu kɔlɛkt da pɔsin mɔni, nɔ pe am mɔni, those things. So gɔvmɛnt nɔ kin frɛt. Because if he was in Nigeria, standing up and advocating, ɛn de tɛl gɔvmɛnt wetin rɔng, we dɛn de du rɔng, we i de atak prɛsidɛnt and this and that. Because he has been very cautious, i de tread in line cautiously. Because again, he's not a highly political figure, right? He's not engaged in the politics as much. So that is the difference. In de na Nigeria, we are, of course, by virtue of, you know, where we are now, de lɛk tide, wi opportunity de na ya bɛtɛ pas we wi kɔmɔt, wi de overseas. But that is what he has been doing. And this is the kind of power we de tɔk bɔt in this fourth industrial revolution, the power of social media. But in Sierra Leone, di yɔŋ pipul dɛm we de sɔfa, we fɔ de tink bɔt dɛn fyuchɔ, dɛn de biɛn dɛn atist dɛm, dɛn de biɛn dɛn myuzishan dɛm. Di tɛm we dɛn fɔ yuz fɔ stand ɔp fɔ se, lɛ wi go aks fɔ wi dimɔkrasi, lɛ wi go aks fɔ wi ilɛkshɔns. Da tin we de kray ɔntɔp Famous in motoka, da sem wan de yu aks am if i bin vot, ɔ if i bin ivin tray sɛf fɔ go vot. I hope he did. I hope she did. I hope she did, bikɔs i dɔn pas di ej. A biliv se di we a si am, i dɔn pas 20, at least i dɔn pas 20, 21. So i fɔ dɔn vot in the last elections. Bɔt di yɔŋ pipul of that country, we na dɛn fyuchɔ na in wi concerned about, bikɔs dɛn mama dɛn dɔn sɔfa dɔn, dɛn papa dɔn sɔfa dɔn. Sɔm ɔf dɛm, dɛn dɔn aksɛpt di pɔvati naw. Dɛn dɔn aksɛpt dɛn way of life. Dɛn de in dɛn 50s, 60s, dɛn se, "O, dis kɔntri ya, wi dɔn dɔn." Dɛn de wet sɔm naw fɔ dɛn early death. Bɔt dan de wi ɔndastand dat na da kɔntri de, for a lot of the older people, dɛn nɔ kia. Few of them na dɛn kia. Dɛn go tɛl yu se nɔmɔ, kɔntrol nɔ de na famili dɛm. Kɔntrol nɔ de insay di os dɛm. Yu si dɛn pikin ya de pan nɔnsɛns. Yu tɛl dɛm tide se wi rizɔlt fɔ di June 24, 2023 elections, i nɔ available. Lɛ wi go aks di gɔvmɛnt. Lɛ wi go na ECSL get. They will not go show up. Bɔt kɔl myuzik, kɔl kɔnsat, dɛn de de. That is a lost generation. That is a lost generation. So wi de wach wetin de apin in Nigeria. Wi de wach the power of the people in real time. Times are changing. Wi go si if dɛn gɛt fɔ rizɔt fɔ go ɛn resort to killing them, shooting them again, bikɔs dɛn dɔn fred the power of the people. Ɛn dɛn no se the people's power is greater than those that are in power. Yu no, i dɔn te we pipul dɛn de mek dɛn pɔynt de, including Comrade Koita. Dɛn de mek dɛn pɔynt de. Democracy is the power of the people, for the people, and by the people. Na di pipul gɛt sovereignty. It belongs to the people. Government derives their legitimacy, their authority, and their power from the people. I don't want to make this message long, but this is what we've been talking about. If only the people concentrate dɛn pawa. Nɔto political party leaders a de tɔk bɔt o. The people themselves. For example, lɛ wi se Where is Dr. Samura Kamara, right? Wi biliv se Dr. Samura Kamara de na tɔŋ. Mi wan biliv se i de na in os. Although a si di lɛta frɔm in lɔya se i travul on family matters. Lɛ wi se dɛn arɛst Dr. Samura Kamara, this illegal government. The question I have for Sierra Leonean from all age group, wetin dɛn rɛdi ɛn wilin fɔ du? A tink se Dr. Samura Kamara, if dɛn gay de fɛt fɔ, yu no, arɛst yu, mi, a wan lɛ yu mek yusɛf available. De na yu os. But of course, yu define, yu nɔ de go naw for unlawful orders. Yu nɔ de fala unlawful orders. Bikɔs a se I'm the president, a win di elections, a gɛt di 71% reforms. A dɔn mek am very clear. Wetin una wan go intavyu mi se? I'm not going there. Lɛ dɛn issue out a warrant of arrest fɔ yu. Lɛ dɛn go arɛst yu. The question now is, wetin Sierra Leoneans go du at that point? A tink se i gɛt to a point in any battlefield, in any fight. Lɛ wi gɛt to a conclusion if dɛn want fɔ gɛt to a conclusion. Lɛ Dr. Samura Kamara mek insɛf, lɛ i de na in os de. Lɛ i nɔ go nɔsay. Bikɔs dɛn de insinuate se Dr. Samura Kamara de rɔn. Naw na coward, i de ayd pan dɛn. Dr. Samura Kamara dɔn ayd. That is what they're insinuating. Dɛn se i de ayd. Di man gɛt important tin dɛn fɔ tek kia ɔf. I gɛt in os. Dɛn sabi usay i de. Dɛn go put polis dɛn frɔnt de. I de kam na in os. A biliv se i de na in os rayt naw as a de tɔk so. The question is, dɛn go arɛst Dr. Samura Kamara tide unlawfully. We all know. He is the president-elect of Sierra Leone. Bikɔs i se am, dɛn go arɛst am. Dɛn dɛn want fɔ yuz Donald Trump in ɛgzampul. Se una si dɛn arɛst Donald Trump. No, Donald Trump gɛt rights to free speech. We de ala, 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 ɔl se, e, dɛn rig di ilɛkshɔn, dɛn rig di ilɛkshɔn. Amɛrika na sistɛm, di kɔntri de, di rizɔlt nɔ de ayd. Nɔbɔdi de fɔ rig ilɛkshɔn na Amɛrika. Nɔto in win ilɛkshɔn so naw? Una yɛri dɛn tɔk se i lɔs am? I lɔs di ilɛkshɔn, i lɔs. No. We i win, i win am. Yu nɔ de yɛri no nɔys. Bikɔs i no se wetin i bin de tɔk nɔto tru. Na jɔs fɔ hype up in base. I no se i nɔ win da ilɛkshɔn de. Bɔt i se i win am. Na in rights to free speech. If sɔmbɔdi se nɔ, dan de se yɛs, i nɔ min se yu fɔ go arɛst am o. Di pipul dɛn we go na di Capitol, we dɛn go brok na di Capitol, dɛn prosecute dɛn fɔ violence. Una si di kayn violence we apin da de de. That was not a peaceful protest. For some of them, dɛn peaceful. Di wan pɔsin we day insay di American protest, if na bin Africa, a guarantee yu se at least 100 pipul fɔ day da de de. Bikɔs di kayn violence we dɛn pipul ya na Amɛrika aplay na di Capitol na Amɛrika we dɛn protest da January 6 de, I swear to God, if na bin Africa, ɛn i fɔ bin justified bak o, i fɔ tɛl yu se i justify fɔ lɛ dɛn kil, fɔ tɛl dɛn 100, 200 pipul, massacre na in fɔ tek ples. Bɔt ya, na wan gren pɔsin day insay di Capitol, ɛn dat de sɛf sɛf, na in kɔz am fɔ insɛf. Ivin da wan pɔsin de we day, ɛn insɛf bin armed, da wan pɔsin de. So, yu no, i krɔs di layn te te. The question is, if dɛn arɛst Dr. Samura Kamara, wetin Salone pipul go du naw? Fɔ di man we dɔn stand ɔp fɔ se wi democracy, wi fɔ salvage am, wi fɔ sev am. Dɛn go stand ɔp lɛk aw Nigerian pipul de stand ɔp tide fɔ VDM. A dɔn de tɔk am ya, Salone pipul dɛn, we have to take actions against di pipul dɛn we sɔpoz fɔ lid wi, we nɔ de lid wi. Di imams dɛn, di pastors dɛn, churches, mosques, civil society organizations dɛn, Petty Traders Association, student unions dɛn across the country, drivers union dɛn, traders union dɛn, teachers union dɛn, nurses union, ɔl di unions dɛn we sɔpoz fɔ stand ɔp ɛn difɛnd democracy at a time like this. Dɛn nɔn nɔ de aks fɔ di ilɛkshɔn rizɔlt. Nɔn nɔ de aks. Everybody is silent. Di sem kɔntri we gɛt brutal rebel war fɔ 11 years, dɛn kil wi pipul, dɛn kɔt dɛn an, dɛn kɔt dɛn fut dɛn, plit bɛlɛ uman bɛlɛ. Wi kam, wi se wi gɛt di Truth and Reconciliation Commission. Dɛn tɛl Ernest Koroma se fɔ shut down 98.1. It was a clandestine radio station. I nɔ shut am dɔŋ. All of these things we de apin. Wi gɛt pipul lɛk Francis Gabbidon dɛn we sɔpɔt di NPRC revolution. I se bikɔs Siaka Stevens dɛn dɔn bin dɔn kɛr wi go into one party state system. Dɛn fel fɔ ɔndastand se na Albert Margai kɛr wi go into di one party state system. Ɛn dɛn SLPP dɛnsɛf jɔyn an insay di one party state system. NPRC kam overthrow wi. Francis Gabbidon se di international community, di tɛm we pipul dɛn de kɔl dɛn, dɛn nɔ akt. Na afta naw we soja dɛn dɔn kam tek ova pawa, na naw dɛn want fɔ kam akt. Dɛn dimand se dɛn fɔ an ova pawa. Nɔ, Dɛn fɔ yuz di carrot and the stick. This is Francis Gabiron we a de tɔk so, yu no wetin a de tɔk. A nɔ nid fɔ ple di vidio fɔ am. A nɔ nid fɔ ple no vidio fɔ nɔbɔdi. The evidences are there. Dɛn pipul dɛn sidɔm naw de lɛkɛ tide, we de gɛt ilɛkshɔn, dɛn lid wi bak down the same path we lid wi to the brutal rebel war. Francis Gabiron dɛm silent. Everybody is silent. Di yut dɛn de pan atɛnd myuzik kɔnsat. Di yut dɛn we fɔ de aks tɔf kwɛstyɔn. Di gyal pikin dɛn we tumara na dɛn tɔn prɔstityut bak, de slip wit ɔmɔs man dɛn fɔ lɛ dɛn sɔvayv. Di bɔbɔ dɛn we gɛt fɔ tɔn kush adikt dɛm, tɔn tifman dɛm. Dɛn de pan myuzik. Lost generation, a lost soul. Neshɔn, wi pikin dɛn fɔ ɛnjɔy. A aksɛpt, a gri. Luk de lɛkɛ tide na Japan. There is a population drain. Japan de sɔfa. In se frɔm naw to 2030, na prɔblɛm. Naw di pipul dɛn we dɔn ritaya, dɛn de in dɛn 70s, 80s, na dɛn gɛt fɔ go bak fɔ go wok. Because the population, there is a drain. Di yɔŋ pipul nɔ de bɔn pikin. Everybody is so focused on career. Nɔto ɛnjɔymɛnt dɛn de pan o. Bɔku ɛnjɔymɛnt o. Dɛn jɔs nɔ want the responsibilities because times are tough these days. Raising family is not easy. Na di tin ya wi de tɔk. So Salon pipul dɛm, una prepared. If dɛn go arɛst Dr. Samura Kamara, man we na wi prɛsidɛnt, na in win di ilɛkshɔn. SLPP nɔ gɛt di disaggregated data as a de tɔk to una so. Maada Bio is illegally traveling all over the place. De yuz wi kɔntri in mɔni. He is not the president. He lost the elections. At what point Sierra Leoneans would say enough is enough? Wi no se there is an ongoing political transition. We need some clarity. Yɛstade wi dɔn aks fɔ klariti. Wi nid fɔ no wetin de apin. We need transparency and openness now. Wi nɔ bin no wetin de apin. Bɔt Dr. Samura Kamara dɔn twit ɛn dɔn tɛl wi se there is an ongoing political transition. Nɔto layt wɔd da wan de o. Ongoing political transition. The disputed elections, wi no se di tripartite committee recommendations make it very clear fɔ se di APC win, Dr. Samura Kamara win. And the tripartite committee, the recommendations are actionable and implementable. Therefore, wi no se there is an ongoing political transition at this point. We need some clarity, not only from Dr. Samura Kamara, wi go appreciate if i kɔmɔt frɔm am, but from the part of the international community as well, and that of the SLPP. Wan tin we a de notis, a notis se most of the ministers dɛn de flay. Man dɛn de Amɛrika, ɔlman de all over the place. Lɛ wi gɛt sɔm transparency, lɛ wi no wetin de apin. But when would enough be enough? Wi nɔ de alaw lɛ wi gɛt a democracy we ilɛkshɔn de kɔndɔkt, wi nɔ gɛt di rizɔlt. Wi nɔ de alaw am as a nation. Wi nɔ de aksɛpt am. Bɔt ɔmɛni yɔŋ pipul dɛn no dis? Bɔt yu gɛt dɛn atist dɛn ya, dɛn musician dɛn ya, lɛk di famous dɛm, we gɛt a responsibility fɔ educate, sensitize and bring awareness to the issues and problems of our people. Dɛn de si di kɔntri aw i de, bɔt dɛn na di ambassadors. Na so dɛn de tek fɔ brayb dɛm ɛn big ful dɛm. Dɛn kɔl dɛm entertainment ambassador. So now they cannot speak up against the issues that are actually affecting our people. Dɛn go de siŋ dɛn sɔŋ dɛn se, if yu si uman we yu lɛk, na fɔ nak am. Dɛn yu si pikin dɛn de tɔk fɔ go nak am. If yu si uman we yu lɛk, na fɔ nak am. Yu si man we yu lɛk, na fɔ nak am. This is the society. These are the songs that are being played. Pipul dɛn want fɔ ɛnjɔy dɛn layf, but in a society like Sierra Leone, there should be no enjoyment. Pipul dɛn fɔ de frown at dɛn atist dɛn ya. Dɛn pikin dɛn ya nɔ fɔ de gladi fɔ dɛn kayn sɔŋ dɛn ya, dɛn tin dɛn ya. Nɔto nak am biznɛs fɔ di mɔna dɛn. They should be thinking about their future. Until their future is settled, dɛn yu go bigin tink ɔf dɛn kayn sɔŋ dɛn de. But this is the society we wi dɔn gɛt tide lɛkɛ tide na Sierra Leone. Ill-informed society. Dɛn de ala se civic education, bɔt dɛn nɔ tɔch ɔn di issues dɛn we gɛt fɔ du wit real civic education. These are the issues that have to do with real civic education. Yu want atist dɛn we de siŋ conscious songs dɛn. Yɔŋ pipul dɛn we de pay attention to the real issues that they have. Politicians dɔn fel wi. Opposition nɔ de lɛkɛ tide. Abdul Kargbo is not an opposition. They are there for themselves. Dɛn de sav dɛnsɛf. Timbo tɛl una se i bin ad ɔp. I de palimɛnt naw. Way i de palimɛnt? If yu rili kia bɔt di democracy, they should all resign from parliament because the parliament is illegally constituted. Bɔt dɛn de de. Dɛn de de. So Salon pipul dɛm, where is Dr. Samura Kamara? Lɛ i mek insɛf available. Lɛ i de na in os. Wi no se i de na in os. Dɛn want fɔ arɛst am, lɛ dɛn go arɛst am. Bɔt una di pipul ɔf Sierra Leone, wetin una rɛdi fɔ du we da de de kam? Wi go se enough is enough? Lɛ dat de bi the end of it. Lɛ wi no wetin de apin. Wɛl, wi de aks naw, usay di ongoing political transition de? Una na di pat ɔf dis transition team. Una di United Nations representative in Sierra Leone. Una fɛn awt. A de tɔk am, a de tɛl una. Una gɛt fɔ fɛn awt naw, who is the UN representative in Sierra Leone? Una fɔ go naw ɛn go protɛst in front of the UN building fɔ fɛn awt wetin de go ɔn with the ongoing political transition. Una nɔ fɔgɛt se na di United Nations representative na Sierra Leone, na in riprizɛnt di international community, na di tripartite. So the tripartite committee was three. Wi dɔn ɛksplen dɛn ya over and over again. The SLPP, the APC, and the international community. And given that the recommendations for the tripartite are actionable and implementable, what is the plan of action? Lɛ wi no. Transparency, openness. Usay wi de? Wetin na di timelines? Us tɛm dɛn de hand over pawa to Dr. Samura Kamara? Wɛn Maada Bio de exit? Wetin de apin? What is the framework for this transition? Yɛs, so wi want clarity. Di onli we wi go gɛt ansa na Salon pipul fɔ aks. Pipul fɔ go in front of the embassy. Lɛ di embassy, 2,000, 3,000 pipul go tinap in front of the American embassy, de aks fɔ di results or the transition phase. The United Nations building, 2,000, 3,000 pipul go tinap in front of am. Udat go lid am? Bikɔs wi nɔ de de pan dis rat race nɔnsɛns fɔɛva nɔmɔ, de pan ala ala o. Wi nɔ de jɔstifay wetin Ali Kabba dɛn du o, fɔ se fɔ go tek ɔp arms against the state o. But there are people we de wach dis, we de si, we go stand up wan de. Wetin wi go se? Wetin wi go se? We yu de gɛt ilɛkshɔn, dɛn gɛt enough reasons fɔ jɔstifay their actions. Se we had an elections up till this day, the results of the elections was not made clear. The disaggregated data is not available. And people are getting oppressed and suppressed. Youths are getting killed. And people are dying. They can justify everything. President is traveling constantly, spending over $7 million every year on presidential travel alone. $7 million every year. Bole Yos is in Sierra Leone, the biggest drug lord is in Sierra Leone. I de det Maada Bio in gyal pikin. Wetin igen lɛf fɔ lɛ pipul dɛn stand up? Enough is enough. Where is Dr. Samura Kamara? Where is the United Nations representative? We di APC ɛgzɛkyutiv dɛn? I nɔ let yet o, dɛn se sɔm dɔn sik. Una kam jɔyn an wit di pipul, lɛ wi aks fɔ di rizɔlt ɛn aks fɔ di ongoing political transition, bikɔs i luk lɛk se wi dɔn pas di rizɔlt fez naw. The transition is ongoing fɔ transfa pawa frɔm to Dr. Samura Kamara. Ongoing political transition. Wi want fɔ no di status. Wetin de go ɔn? What are the timelines? Wetin na di framework on this transition? Udat de ed am? Wi want fɔ no. We deserve to know as a people. We should know. There should be openness. There should be transparency. Dr. Samura Kamara dɔn tray, i ayd dis pan wi te to dis pɔynt ya. I dɔn du vɛri wɛl. Naw wi nid fɔ no. Una mɛmba those videos with Pa Sumana Kapen, we Dr. Samura Kamara de mek am vɛri klia se dɛn de hand ova pawa sun. So wi no se there is an ongoing transition team. I dɔn te dɛn de tɔk fɔ se dɛn de hand ova pawa. Bɔt i luk lɛk se Maada Bio de vayɔlet ɛvri tɛm. Di indipɛndɛns, i rɔnawe go Rome. Naw dɛn se i go na Gabon. Una si aw we i de go rɔb skin wit di Gabonese nyu prɛsidɛnt. I de go mek to am lɛk fɔ se in na di bɔs, na in na di champiɔn pan ku. Dɛn i transishɔn bak, i kam as a civilian president. I de go mek champiɔnship de. A si di we i de ɛnta di gay. I wan ɛnta di gay na Gabon. Una mɛmba se i bin de wit Bongo. I bin de wit Bongo de. Dɛn gay de ipokrit. Maada Bio, if yu se dɔn fɔgɛt, if a want damej am naw, a de pul ɔl dɛn matirial dɛn de bak. Sho am wit Bongo de. We i bin de go to Omar Bongo na Gabon. Dɛn naw, di man we ovatro di Bongo de, na dɛn dɔn go mek padi bak. Una si we i go fɔ inɔgyureshɔn. Fatima, i de nia di gay in wɛf. I de nia di gay. I go dɔn tɛl am aw in bigman tɔk de. I go dɔn tɛl am dɛn bigman tɔk. A lid di rɛvolushɔn na Sierra Leone, ovatro di gɔvmɛnt. Dɛn a kam bak, yu no, a put mi yon pati na pawa. Dɛn a kam bak, a bi prɛsidɛnt naw. As you can see, you need guidance, come meet me. I will support you. I will give you all the tips and tricks that you need fɔ tek ova di pawa de prɔpali, so yu go engulf yusɛf of the people. Na da bigman biznɛs de de pas so na Gabon, we i go na Gabon. Na dɛn fulishnɛs ya ɔl na in mek i nɔ hand ova pawa. De kɔntinyu fɔ balans, balans, balans. Where is Dr. Samura Kamara? A biliv se dɛn bin dɔn plan fɔ arɛst Dr. Samura Kamara. Na in mek i flay go Gabon. So i go se i nɔ de. Una no se Maada Bio na kawad. Ɛvritin we de apin, i de mek lɛk se i nɔ de. Lɛk se we i nɔ de, na in go mek wi nɔ aks am. We di tɛm rich fɔ lɛ wi aks am. Salon pipul dɛm, when is enough going to be enough? A lɛf am na ya. Bye bye, ɛvribɔdi.